Joto no sari kaham. Tini chini Bru ni keha party kta ong ye chung bo media ni through dei chung keha sikhlaimung yaphaih ou. Bo chini party ni mungha Bru National Party of Tripura, BNPT. Hing khe bo chini party ni keha chung naisuhmo chini demand point ong ha, chung bo keha ro Tripura ha wo jati brouh hing ye sni yagmo dei, chini Bru ni mung wo chung keha Autonomous District Council separate khe chung no snam ye ri yag nai mani chung government thing yo appeal khe ou. Hing khe bo chung saingmo ni ong ha keha Indian Constitution Sixth Schedule ni under wo Article 244(2), boro wo je soi yagmo dei ni mote dei yo no chung keha Autonomous District Council chung no separate khe ye Tripura sorkar akhe Indian sorkar chung no snam ye ri yag ni ongthou hing ye chung bo chini party ni through dei chung bo demand khe ou. Hing khe sudur bo thaoh ya, chini demand ong ha, bo ni loge wo chini Kaubru language no state level wo chung no recognize khe ye ri yag naima official babe wo. Abo ni khuiphi ye chini je chung Bru Bru hing ye chung sasa no porichoi ri ou. Hing khe bo chini porichoima no chung correction khe snam naima, chung no je taoh wo Reang hing ye sni yagmo, tre baiha Bru wo chung no correction khe ye chung no ri snam naima, chung bo appeal khe ou chini Tripura sorkar akhe Indian sorkar ni thing yo. Hing khe bo ni loge wo tre chini nangmo khe hma hing khe chini Bru ni somaj no drao ye tong yag naima ni baoh ye, akhe chini traditional, hing khe chini culture, hing khe chini bodimar no chung drao ye tuisa tongma bai chung tre sorkar ni thing chung appeal khe ou chini BNPT ni ong ye, hing khe chini bosi boi chini festival, great festival chung pala ou, bosi waiha April mas wo chini Bru Buisu, abo Buisu ni sahka wo pho chung keha chung no sorkari babe wo chung no holiday snam ye ri ni ongthou hing ye chung sorkar ni thing yo appeal khe ou. Hing khe bo joto suh bo chini bo chung saing tongmo, chini yakpha chung memorandum jai khe ye tong ou. Bo memorandum no chung buskang 17 tarik yo chung chini Honourable Governor Tripura ni thing yo chung bini thing yo chung bo chini memorandum tuinang yaphaih mani hing ye chung tini yo bo sakhlaimo ni deing yo chung siri ou. Akhe bo chini Bru National Party of Tripura ni bo chini naisuhmo khe chini Bru community, chini Bru community mane chini Reang community no chung brekhe ye development khe ye tuisa mai nai, brekhe ye chari mai nai, abo ni naisuhmo dei no chung keha bo lama snam ye la ha Autonomous District Council. Chung keha bai keha jati ni sahka wo chung bo otyachar khe mai ya, chung keha bo jati bai chung phehlai tong nai mai ya, akhe chung tre being no chung naislehmo ni phung ya, chung bo chini Bru Autonomous District Council no chung BNPT party ong ye chung ma saingmo ni karon le hma hing khe chung pho keha chung gorib, chung gorib ni chung kakhouh naima, hing khe chung aste aste chini jati no chung sahka wo being jati chuni bai bo akhe chung tuisa naima bai se chung bo keha Autonomous District Council chini sahka wo pho chung no snam ye ri ni ongthou hing ye chung appeal khemo sei. Chung keha bai bo phehlai ya, chung joto jati bai, joto tre tre chini kongthai bara tongnaima bai pho chung thalai tongnaima, hing khe tre chini non kongthai bara bai pho no chung thalai tongma no se chung le nai ou. Are bo chung chini community no chung buskang wo tre agai ri ye chung lekha pora deing yo hing di, chini culture, chini somaj bodei rao no chung kaham khe tuisa tuinang bai se chung keha group ong ye chung keha party ong ye chung taoh wo democracy ni ha wo tongmo ba chung party no yak rom ye chung party kta kha ye chung tini yo bo Autonomous District Council chini Reang community ni mmung wo keha separately khe chung no snam ye ri naima hing ye chung bo appeal ma khe mi sei. Hing khe sudur bo thaoh ya chung youh ya ye pho chung pho chini development chini jati no chung tuisamo chung bo ma saing ou, hma hing khe chung eto bosor chung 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 ro Tripura ha wo chung no sni yag sa phai ou. Bo se tini jora chung no hma khe tong yag PTG yo se chung no khuikhlai tong ou, all over India ranking yo chung no PTG yo hma khe tong yag 65 rank wo se tong ou. Abo 65 rank PTG ni chung pho tini yo baihkhouh ye Autonomous District Council jora chung no pho upgrade khe ye ri di hing ye chung government no chung saingmo ni kau sei, bo chini BNPT ni ong ye. Akhe chung tini yo chung bo je chung no yaphaih ye ri tongmo, taoh wo bortoman no chini Reang rao no gorib ni sing gorib, chaya ni sing chaya hing ye chung no keha yaphaih ri tongmo PTG. Bo PTG ni office rao chung Tripura manang wo chini je Bru elaka tongmo elaka wo chung prai elaka wo chung nuh ou office tong ou, abo office wo staff kroi, staff kroi mani aro office ni buskang khe tala bre ong nai, building nouh kcham ching khe ong nai, abo ro buskang khe poing rao, msu rao, soi rao thubo khe ye snuh sna khe ong tongnai, aro staff khe bo kroi. Hing khe chini bo PTG mung bai chung development chung nuh ya. Hing khe chini Bru jati no pho no chung keha pho bo PTG ni through dei chung wang khe khe ye muasuh scope tor khe khe ye baihkhouh ri yagmo, chini culture no taoh sasa snam tuisamo khe ro chung krungha zaga pho muhphung abo dei khe ro nuh ya. Are ong bo ye chung pho che keha chini second majority population chung ro Tripura ongmo dei, Akhe Tripura wo chung pho no Tripura ni bsa ongmo dei, Tripura ni bongsogoto ni boro chung pho bsa phaimo dei chung pho keha. Abo thaoh ya chung tre keha chung no Tripura wo chung no snimungma ri khuinangmo chini raja ni somoi yo, Maharaja Bir Bikram ni somoi yo je Ponchom Tripuri hing ye chung no snimung ri khuinangmo. Abo Ponchom Tripuri ni bsing yo tong ye chung pho keha abo Tripuri dopha chung pho mai simo dei khe ye, chung pho keha community, keha chini Reang no chung pho taohsa development khe tuisamo bai chung bo separately khe chung keha autonomous district council chung no pho snam ri ni ongthong ye chung keha government no appeal khe ou. Hing khe bo chini kau no jodi se government bsa jora hna, bsa jora hna ya chung abo no chung nai ya, chung politically yo chung bo no chung demand khe ye thanng nai, politically yo chung bo no chung governor no ba Tripura sorkar no ba Indian sorkar no chung time to time chung bo chini demand chung jari khe thanng nai. Hing khe chung time to time wo chung nang khe chung bo je chini success ong ya ha ni jora chung nang khe chung lama pho baihkhlai lai nai, nang khe chung tre andolon ktor pho chung thanng mani chung haba la ye tong ou. Nang khe chung buskang rao wo tre tre je sorkar ni babi yo chung democracy ni babi yo je ma ma tang naima tong, ma ma contest khe naima tong, chung abo dei ma rao pho chung nang khe chung baihkhlai naima bai chung ready prostut wo chung tong ou. Hing khe aini kau bosuh sa ye no bo je snirimung rimo ma yaphaih ye aini kau bosuh no pairi ha. Hing khe chini BNPT je raisamo bo bu buskang wo tre ham ye tor ye thanngma khe ongthou, chini Bru jati bu joto boro chung no support khe ni ongthou, ang bosuh sa ye no aini kau pairi ha. Hing khe tre chini party BNPT ni ong ye chini leader takhu tong ou, bung chung no tre chini bo party ni kau bung tre chung no sa ye khnari nai. Tini yo chung keha media ni dei khe ye keha joto chini Bru dopha ni sahka wo chung keha sirimo. Bo ong ha keha taoh wo chung Bru ni keha chung pho political power kroi ongmo ni baoh ye lai phaimo dirgho bosor wo chung gbangma kluh thanngmo tong ou. Abo no tui ye chung bo chini dopha no, chini Bru community no mthang tuinanai ong khe chung bo keha political ni power nang ou. Abo ye no tini yo chung abo no choung ye chini nangmo no tui ye no tini yo chung Bru BNPT, Bru National Party of Tripura hing ye keha political party kta chung snam ha. Bo snammo ni tui ye chung joto Bru community, Bru dopha rao no sirimo khe, bo BNPT hing ye chung tangmo ni ong ye, keha dopha bai, keha jati bai, keha political bai chung phehlai tongma kroi, nrao joto no siri ou. Chung jodi se bo political tangmo ni tui ye chung phehlai nai hing ye, jodi yo nang khaphang wo choung tongnang khe, nang nai nai di Tripura ha wo bsa political bang, bo le janja ni odhikar, janja ni nangmo, janja ni thangmar. Abo no tui ye chung keha bahchamo se, keha party bai chung phehlai mani kau ya. Khe ong ba ya ang tre maha sirim choung ou, chung bo Tripura haphaih yo raja bsa ha jora wo ka, 184 raja kamo, abo 184 raja ni loge yo tong ye no tini jora pho chung tong ou. Khe tini jora chung tongmo bsing yo, Tripura no chung kaham khe nai nai khe bo Tripura ha no chung drao ri tongnai ong khe, chung Bru community rao pho Mizoram border wo bo tong ou, Bangladesh border bo tong ou, Assam border bo tong ou, khe ong tong bo ye chung bo chini je tongmo area no drao ri tenai, bo Tripura ha no drao ri tenai ni baoh panda no keha chung pho Bru Autonomous District Council khe ye chung no keha Bharat Sorkar ba Tripura Sorkar jai khe ye chung no ri ma hing ye chung sakhlai ou. Mami hing khe chung bo ha wo mnusu ong ye chung joto achai ou, chung joto si ou. Chini chung bai baha chung dei khe tongnai jati, chung dei khe tongnai dopha rao, Mizoram wo pho tong ou, Skam rao, Mizo rao, brang pho no keha chung bai baha khe purbe tongnai rao, brang khasi ye saingkhouh ye la thanngmo dei no, brang ni mmung wo keha Mizoram state baihkhouh ri ha. Abo dei khe no gbangma Meghalaya pho baihkhouh ha. Abo dei khe no gbangma Nagaland hingmo, Manipur hingmo, Assam hingmo, abo dei khe baihkhouh thanng ha. Khe ong ba ye chung pho buskang no naisao ye, 2026 no naisao ye chung pho phai di chini kautma no chung joto thangha ong ye, joto yapri ba khe selai ye, chini jati ni kautma no chung bo 2026 ni Songbidhan songsodhon khe ya kho sni skang wo chini kautma no kari nai hing ye, joto ha kona tongnai chini Bru dopha rao, chini Bru community rao no ma siri ou. Are ong mi taoh wo je Bru dopha ni ong ye, joto suh jati ni ong ye kha sa ye tang tongnaima, joto suh jati ni ong ye kau sa tongnai rao no bo pal saing ou. Nrao jodi se jati ni ong ye kau sa tongmo, nrao jodi se jati ni ong ye khaja yachaoh mchu tong khe, phai di chung BNPT tang na, chung Bru ni keha party khe ye chung tang na. Bo party bai no chini jati pho thangmai nai, bo party bai no chini jati bobisot pho hammai nai. Are ong mi nrao joto si nai, chung keha mnusu ong ye tongmo ni, chung taoh wo ni jora wo nai nai khe being loge sroh ruhphrehma tongmo ong ba ye, buskang wo chung being loge ruhphreh ya, chini yakoung bai chini yapri bai khe ye, chini khorang no chung joto jati, joto dopha ni sahka wo hapsuh hakona tongnai rao thing yo chung bo khnari nai panda wo chung joto thangha ong ye bo chini Bru ni BNPT hing tangmo, Bru National Party of Tripura hing ye khemo, boro wo joto no phaipeh nai hing ye, je jati ni bai kha sa kau sa tongnai rao no pho no ang palsa hing ou. Khe te the san chung, chung buskang wo bo 17 tarik yo chung bo no memorandum chung chini Governor sir ni thing yo chung thanng ye ri nai. Arphuh wo je bo dopha ni samung, dopha ni party no hamya tongnai joto rao no pal saing ou, phai di, loge ri phai di, chung joto pal khe thanng ye, aro 17 tarik yo Governor thing yo memorandum yaphaih nai bo panda wo. Asuh sa ye no joto no ang kchaih ou, je nai tongnai rao no jan jani chini dopha rao no salai salai khe ye, 17 tarik ni bo panda wo joto no buskang wo hing nai hing ye pal saing ruh ou. Asuh sa ye no ang kau no pai ri ha, joto no khakchang ha.